Banyaklah sayang di dunia saya, indah saja. Oh sayangnya bunuh, walau kabar hatinya merah, abadan mulan ala bunuh tak malah sayu. Ayo sayang jual, mulai pulau sayangnya ibu sama. Badan disayang katiko tulang tago, Tulang lama dan kawan badan kabuan. Lai habi tolong hilang lagaso. Allah tulang lama madatu abadan tabuan. Oh habi tolong hilang lagaso. Lain pulo oleh sayangnya bini. Sayangnya tak curah katiko awalai bapiti. Tapi indah kula baisa donyo bini. Oh dalam satu Cinta terjadi. Oh tapi indah dengan kuasa dan bini. Lai dalam saratu di hati. Batuan kita Nabi Muhammad penggulu kita. Hai sahabat ditulang saudara, assalamualaikum ya akhwani. Dengarkan kiasan kafidah mandiri. Hai kullu nafsin dhaikatul mauti. Oh tiap-tiap yang bernyawa menangguh sakit mati. Indahlah dapene adi bandi yang lain. Elok lagi ni berkira-kira hari kiamat apabila tiba. Zaman berubah dari nafas biasa. Matahari terapi dari permatinya. Mangkola turun angin yang tangkas. Kayu-kayuan sawah pamukapi. Di pusing angin tarawang kati. Sawah katu itu dah jalan lapi. Oi kana mandayo insan bagage-gage. Ai alam lah kalam nyawa
lalari tidaklah dapat mai memandai. Mulai alam parang menumpak bumi na lebar binyo pija maka jo Madinah nyo nanti dah Baitul Muqaddis 10 sawatu dah jalan tak dapat lalu kasih tu. Aduh sebabnya makoba itu malaikat mengambil beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri. Ayalah mulai lang guru lah mati. Oi toba na ninda batari mulai elola toba di zaman bayi. Nak jangan menyasa kemudian hari sabuannya lagi kasih dalam pandangan dimasukin nirang lomba-lomba bana menyerahkan anak pai sekolah dia ke PAUD walau ke TK dia ke SMP walau ke SMA dia ke pesantren walau ke madrasah di dari biaya berjuta-juta kau sawala bijauhilah tajwa dia nak akan menjadi sarjana mendapat karajo kalau SK itu harapan bunuh joaya setengah parangai anak sekolah pagi sekolah patang sekolah di malam hari jilo de apa mengajar dunia akhirnya tinggal disuruh sembahyang ai pamalebana disuruh puasa parinya lapar alasan kabundo saratojo ayasan dape keluar rumah kecenya pai ke rumah kawan pai baraja kasabanta baraja mati-mati sarato fisika kironyo anak gilo de malala nyo gilo raun tio sabonta kagantia kajamatan jodoh berdua-dua kapariaman kapantayarat Dalam di bawah nan panjang cobana khawatir bum kasih karak kata mutiara madu kasih dengan asmara kala itu nakan dua masih kola alamat sekolah kapata di tangan alamat di buayan muridnya aja alamat diberkai ASK keluar bunyi SK nyo tangwa tanyanya kini apa nak diresi apa nak dipanja apa nak digawi indah ada nang kata hanya nak tinggal cangkainya onanya iyo parangai la palala ayelo la buangai kandung tidak manakah iyo de talam paulaga di dalamku kulli maladi alami wa kulli mal ilahi illallah madalino tubu alladita
Nabi kita Iyo maswasarun Oh jannah lana sahabat Iyo itolah masuk Oh darul ini dan semua dari kami aduh dari apa na Arjuna lana segala anggang kolena kami dan lenyo cari alana di manoi ilahnya tenau kami ladenyo pinte iyolah di manoi anyoinyo terima nala kasih banyak iyo ay tarimo oh syukur alayaka dari sana oh darun dailala ini hailah semua dari kami lah dunia mulai dari pandang Arjuna yola padamu dari Allah Silam lade agamo gitu jodoh galane karena dona dari dalam yo nilai utang lepas gitu lek menjalan karena saja lana Islam ladi hati dunia dan ko iman ladi Islam nilai gaji gitu baca saudara orang budiman atau ikan lasun tolan uraikan kulli matahi dai kulli demikian muaro nyulad tolan tunjukkan tapi sadiki aladena ala kami banakan laikan tu maraso di dalam pikiran apakah iman satu Islam lenal manobana dikatakan iman aku lupa jawaitan dola Islam lillahi barupo atau badampan tolong tunjukkan ada sahabat Allah di dalam syariat Allah di luar
Ngapo ditinggalkan rukun dosa itu latihan musariat bina sosariat torikat labina so hakikat tagele hakikat tagele mai balasas bina so ibadah labina so bicara lama Lai cuba la paham Mandiang joaka Mengajar torika Syariat latina Syariat lahnya to Ai tubuhanan kasar Mengajuk karukun Tabal labuwe amma Magang tukulah Dona nasa Lala itulah kaganti Bahe jobata Maawasi itu di mana nyo tinggal Sunang aron Atola di sahabat Ito ko mati Atola sampai wafat Lagi ko mati Iyola sampai wafat Oh di tananan kuning Olay banana de bagole Lade seorang indah Aduh mali haratonanya Ay malaikan menjadi Oleh kutu ala anak orang malaikat ala kubi dunia Yonan inyo sase Andelay bukan mananyokan kaji torika Malaikat hai tanyonyo Malaikat tanyonyo amal ibadah Kolai mamakai rukun josara nagang mulara olai asyang ratanyo olai asyang nyojawa olai sama itu dipalu laki Alakato marusi orang alumah buat indah bamisa dua orang malaikat datang berdakwah bunyi tanyonyo otan kita danya wa marombuka aywa imma rombuka awakabila hanyotu Rasulika kemudian lainnya itu Nabi Yuka Tanyo malaikat itu siapa Tuhan kamu siapa imam kamu Baikon Nabi Pangulu kamu Saya si jahil Hanya sadiki Lai mengaku lai baturan Yo kapadorobi Adalah suruhan denyoa Oh inalah depiduni Ladawa babue Osakan hati Asyang suruh Asyang nyobai Lagi dunia malin Kurang namokan Yang torikat Ay babuni Topai
Sabita pandai membejokan malang sedikit ado ketinggalan sayro kunyo Ina jiwa lewa macam matul letu ke di sana Kisahku abadar kagaya Barakoyai Segala menerangkan Nabi Tuhan namaratu Sekian de banyaknya Cukup dipakaikan Mana jadi beban Di umat Islam Lai bukanlah dilarang Lada mengaji Lada torika Alam matanya itu aku lai baisara Lepatilah di kamar Lepati nandi pe Ala katanya kanu mana de kawan zaman begini Pitu wala banyak Batin kini Tetapi tidak tahu Mada tu awana katuhabi Ala torikat lanya to Pakaian si Ali Awan lanya to Mana iman miti Utang jala banyak Mana lapi lempi Alasan kanolai boleh Dibayar joki Segalo de hara la de pala biya la de hari Ay banyaklah sakra di dunia saya Indah saja Oh sayangnya bunuh ada walau kabar hatinya berat Abadan mula Ala bunuh tak malah sayu la de makan makan wamma ayo sayang juo Mulai puluh sayangnya itu sama badan disayang katiko tulang tago Tulang lama lada kawan badan kabuan Lai habi tolo ilang laga so Allah tulang lama madatu abadan tabuan Ko habi tolo Lain pulo oleh sayangnya bini Sayangnya tak curah katiko awalai bapiti tapi indah gula baisa donyo bini oh dalam satu cinta jadi Oh tapi hinda dengan kuasa dan bini Lai dalam satu cinta hati Inilah wahailah sahabat Iya bini tolan sudah Ajarilah sholat pengaji Allah jadi sebagai tukuhan tambahnya Naseoy pengajian jo hiburan Benala jadi ondera sonyo Sebagai paling kayo hati Nan cucu yang sadar tabari yang jago Lainan de iyolay kalamanin Nalayakan de lalonyo Berkan iyo datang Itu yung panunan malam ng ko Ane naman latiyo liyaw lalo Ene nalayla dini hiburyo Ayo ibu anak ibu Perintah hati ko Adonai ibu Ane nala naman harus labanala Inalan de kiyo-kiyo Hari naman at malaru Hari barembaw ne malam jo Ay kahalo iyo na si Palonso Sampai kini lahila batangan nyo Ako lagi iyo nande maadat Ko ande lai batahan sampai kini ko Pasiyan sa mo nyo Adila berkata pasalay sa mo kita Ane nalaman na ng inyo Anak ng sadang iyo Wede badu ko Iyo na makikito hibo Ay aga sa patala jodoh Iyo jolang ulang alam mo Iyo ekan ini kaya iyo Pasan na Nuto animu ko Ibari juro
lagu nasero, yo lagu lain alamo, yo lagu salmon, ay di marijo, supaya madatu, supaya madatu, sanang lay hatinya. Karena kita jarang basuh, jarang bertemu di tampenanku, di jorongan tiang, di rumah tangga, di tingkat dua, dalam kita di malam di bulabana jola kulamu supaya madatu iyo di muko jan mau taju hati dan mama pikiran gontai mata tulang mandang cabi cikain kapan di tengah rumah bujua mande lapi apanan hati nan risau alun tabale kasih jo sayang denai batinggalkan arwah marupo di dalam mimpi kaca hati memancing tani kagak tahu badan sayang kamande nan alun sudah kasihan dipisah sabilah papan hanya nan tinggal aruh lanan hilang ayah hamanga kami tinggalkan sedang nyuare kasih sayang ayah berjalan ayah ibu hati dilari malam matonan nina tapi cengkan dek dia so ayah nenangkan bagurau jo para saya salamu kami ayah tinggalkan bayi josan saro nan batang kuangkan macando suto budua dinan kalamnya nola bansai onde akan duang katampik tompak ayah kandung pulang matu cakuang sama kinam hati amai sama kinunyam mana indah dapet tendang ayah di mandera
semua di dalam hati nani kosa banada manangide panangguangan. Oh gula gula de jogan mulai na modela nalamu. Lela gula salagia masola da ulunya. Ya alaga jadi malam malam Ayulah dekasan malah dengan tinggal malam ko. Lamo lagi di dunia yang laka amponyo Wahai si biang tulang Haragi manuntui ini mulau kamu Panulah godaan setan di bulan Ramadan ya maoi yo bapuaso Ala kosi keda ayah jawabannya janji ko ibadah pela dikaguakan ayah jubundo na oi tolonglah ladiran panjang dusana pajelo telo elo lagi pun kalai sagadang lapon do rondo supaya lama ada dua injan lade mau tajuo mau tajuo datu jangan lakai nene karena mimpi oi datu agala mangasuharo Sabui na jalle handi kami na kaki baco kalau imada tu lade mau tajuo ko datu ayo sala baila dilawan lade otanyo karena wala baila memang gak ada otanyo ayo la singalang balatan maloka nene kalau de la panen di bawah kabasa ko to baru kalau nala pandai lagi bau kalau koto baru onde mado untonyo iyo bala lagi chola nene bala kile nene kan ayo lampu bala kile nene kan ayo lampu kalau ladanya apa lada batan nama ladanya loba nene Tantulanyo ambo lada batan nama loba apulo Tantulanyo ambo lada batan loba apulo Esanyo manay yo balaki chola Iyon da para lula de amamala bali sampo Nene inda para lula bali amambali sampo ayam bali ala ko bali apulo lanyo bali alay kallo la te tungala de meto Sayo anyolimo nene Kalau la te tungla de etong sayo anyolimo onde komaran taula de pujang jate la babali alay Onele ana mama ola mama ala kadang pulo onele ana mama ala kiniko ala pati pulo Ilay orang iyo di bukit tinggi Rami de orang iyo den lapayo kumbo ala ila de orang ala iyo de ala payo kumo Ako inda ayo nyosi aba iyo lakababini Amboy iyo malabay kini akawin de batambu Nele iyo de wala bay labari kawin na batambu ay kalau la jalan lagi tonde mari hari sanyo ala tanto la nyowari onde ma akamala mapulo Alalala tantu de nyohari onde ma kamala majo alay kalau na babu jangan la zaman kini na
basalero anelene tantulan nagae kudu abatan buwasu Lelele tantulan nagae olelema abatan buwasu itu iraman nyogurau sakadari buranyo kadimuko baritang naritang nyowati iyo edenan sadang ibu ayo ngajusula nyoti sadayo na sabiyo sa ananko kini harala nyobana ko labasamo jolago iyo nostalgia iyo danga pulo ay karano iyo lasipanon torami iyo lalatuto ay kalau labayo de mao taba apulo akan mandanganyo selayo na kami kayayo gasapatayo la jodo ibari nyobana ola jola guna lamo jola ini odibari nyojo ayo laguna lamo ay ko namonyo nasari tada ngasari baso matamu di tampenan ko di malam kini kada ngajo alay ko ay buninyo di kami radu ayo lagu dangdut o tahun 75 lagunya ini memang sudahlah lama masuk madatuan muda dulunya sekali terucap takkan terulang lagi walau kau bersimpu memohon padaku bila sudah hitam akan berubah putih walau kau bersumpah mengharap padaku ingat padaku bukankah dulu kau haramkan ilmu begitu aku pendirianmu bila sudah hitam akan berubah putih walau kau bersumpah bermohon padaku di depan orang kau selalu menghina aku pun masih punya harga diri jangan kau harap kehadiranmu dapat merubah pendirianku lupakanlah semua antara kita pernah ada apa itu irama dan dudlamo itu banan kalenyo mayo nan jokola di kami sampai kini kurang mantap baju sana masuk singgalang jaya baiku nan banayo saleronyo iyo na tuko ala jo tambah ay palagian pekat perai sajo dulunya kita samo bajangi hidup jo cinta bakasnya saya ulah bansai manemponi tumpuan sasa dalabai surah kini kau adik bandiangkan hidup sama jo orang tua kasih tak curah sepanjang jalan
Apa diminta Dapat sadonyo Apa diminta Dapat sadonyo Aro di hujan Ani awan ba Ayah di cawan Nambah curakan Kai jotala Dan ada minta Ragam dunia Nan baturuikan Adenai kalai bakarajo Aupah kanado manarimo Sakadar makan jo balanjo Dan layado Pambali soto Pambali onda pario Iyo sagalo sangin Dela kami dela kayayu Nirantang ailan mapajang iyo lade bajelo jelo Iyo marinala diambilai Sakadar nakapaguno Digandakan ini digandakan Karikan kita Laju buwana neranca Aju buwana naranca Anikawan yo lagu sero Sambil bakanda Sambil bakanda Baira maju Irama minang Irama minang kawan niko namonyo Dengan tahu Candoi ko bayoy Haram den pulang Pulang ke kampung Pulang ke kampung Kata penangko Rindu lalamo Naden tangguangkan Kini kasuh Adi ayo urang Ay jurang dalam Mamisakan Nan mamisakan Ay kuniang nyuame Lalamera di bago tasisihjo Ay jurang dalam Mamisakan Oh mamisakan Basay jokayon bayoy Ala jadi sabak putuy nyo cinta Sanang laadi Di tangan orang Kasih anda mungkin Noi berulang lagi Ay jurang dalam Mamisakan Oh la mamisakan Kunyo amin Alamera timbago agasi siya Jurang dalam Mamisakan Nan mamisakan Ay basay jo kayo Jadi sabah putuh inyo cinta Sanang laadi di tangan urang Olah kasih tak mungkin dia berulang lagi Itunyo irama minang ladaba itu ladabu ninyo Iyo sagalo alas langin elakay iyo Pikir
pikir palito hati nanang seribu akal Itu bituanan usali sampai kini lada indah batu Ala ko baka to ala palingaro lida Ala ko malang ka ala palingaro kaki kasih di ukai kato sapata sayang dilarai de mului mani kasih di ukai kato sapata sayang dimulai de mului mani Asopita nahanan badangakan Inna ala ditimbang hai bayi ala diburunya Ba'anyo denai menjalikan adik lalari dentah kamano Ba'anyo denai menjalikan adik lalari laju tukeladu Oh dia bayi yang takamano Oh lautan sakti batua pulau Saya ragu pikiran goncang hati ragu semakin mendalam Sesoko apunan merasumi sampai hati berjalan rindu jodoh damai hadiah ganti kasih ala kaden kaduka pikir palito hati nanang seribu akal itu anan usali sampai kini lari indah barokah malangkah paliaro kaki ala ko baka to ala paliyaro lida kasih diungkai kato sapata sayang dilarai le mulu imani kasih yung kay halaka to sapata sayang ala dilaray la de mulo imani asapitanah nan badangakan indah ditimbang hai buru ala de bayanyo Mbaknya denai kamanjalikan Adialah anta kamano Mbaknya denai manjalikan Adialah hilang datang tuimonyo Adia pai mambao dandam hati ragu pikiran bimbang Tunggu sasa dia kemudian lautan malonan kadihadang Iya Sasangko apa Inamarasumi sampai hati adik berjalan Rindu lajo dandam di anan baganti Kasihlah dikasih kini kan dalam pangkat cari nan lain usahlah denai diharujua Ataukah satu arason dan mungkin antara kita jauh bedanya Adira umpamo si cincin name Adenai ko alo yang timbang ko lagi to bajale-jale Apa domanya sadia kemudiannya cari nan lain usahlah denai diharujua aku kabar satu rasul mungkin antara kita dia jauh bedanya Oh pernah denai datang ke rumah Aku dia bakari karu ikan yangnya
Larang tua dialah buruk sangko. Carilah cari dan lain. Usahlah denai. Aku kabar satu asona mungkin. Karena kita dia jauh bedanya. Diumpamu si cincin name Denai ko anyo intan permato. Elola kita di abajale-jale Padomanya sadia isu harinya. Carilah cari nan lain. Usahlah denai diharap jua. Aku kabar satu dia indah larikan mungkin Karena denai alanya tuo Pernah denai datang ke rumah. Ay katoa tiaga na cematonyo. Oai sapo inyo malenga Jatuh ke dalam air salero Alukan tua dia ay kabini denen. Harang tua dia labulu asangko. Apabila nyotolan dende bagara puno Tantunan adanya kami lagi ni kan mana laga puno Sakalilah di sinan, sakalilah di siko. Ayo dan lada jawapan babale ay biaso. Iko gara-gara isu badan ko tuo Bagala sakit badalan data tao. Ito matanggola ajo maligo tengo Orang rumah ay barantam sajo. Lahirana abanya cilako Lahirangga alamani angko Janjang lara bah pintu pun basao. Jatuhlah dekat dalam air sila ayamato. Ala katimpuan pa menana mandi la kucika pa menana kato Labi tata la japati tila panyuda hila kato. Ala kamu saji dalam mandaki harmanun jalan kasura Awa buru abini la mati. Aroko baganti juraunana